Problema de función de dos variables. Me dan una función w f de x, y, que a su vez la x depende de r y de teta y la y de r y de teta. Tenemos que demostrar que se cumple esta igualdad. Vamos a ir haciendo las tres derivadas que necesitamos para la igualdad. Primer término, derivada de w con respecto a x, pues lo único que tenemos que poner es f' con respecto a x, ¿no? Ya está. Y ahora la otra derivada que necesito es la parcial de w con respecto a r, que la tenemos que hacer primero la derivada con respecto a x y luego multiplicarla por la derivada de x con respecto a r, que será coseno de teta. Y ahora por la regla de la cadena sabemos que hay que añadir más f' con respecto a y ahora la y la derivamos con respecto a r, que la derivada con respecto a r de y es el seno. La tercera derivada que tengo que hacer es la derivada de w con respecto a teta. De la misma forma, ¿no? Primero derivamos con respecto a x, luego la x con respecto a teta, pues será r por menos seno de teta. Y le añadimos la derivada con respecto a y la y con respecto a teta, pues es r por el coseno de teta. Bueno, pues para completar la igualdad, estas dos derivadas que acabamos de hacer, la primera va multiplicada por el coseno y vamos a ver cómo queda ya derivada de w con respecto a r y multiplicada por el coseno, pues la multiplicamos por el coseno. F' con respecto a x por coseno de x era lo que teníamos, digo coseno de teta, y ahora otra vez por el coseno, pues al cuadrado. Más f' con respecto a y seno, y ahora la multiplicamos por el coseno. Y esta otra la tenemos que multiplicar por esta fracción, es decir, derivada de w con respecto a teta multiplicada por la fracción que me dicen seno de teta entre r, nos va a quedar menos f' con respecto a x por r y por el seno de teta, que es lo que teníamos, la multiplicamos por el seno, o sea, seno cuadrado, y la dividimos por r. Y ahora más f' con respecto a y, r coseno, que es lo que teníamos, la multiplicamos por seno entre r. Bien, pues ahora vamos a juntarlo todo, que simplemente es hacer la resta de estas dos últimas expresiones. Parcial de w con respecto a r por coseno menos parcial de w esto es igual a la resta de estas dos cosas. F' de x coseno cuadrado más f' de y seno coseno y ahora menos esta otra expresión cambiada de signo, si ponemos más. Bueno, estas r las podemos quitar igual que estas también las podemos quitar. ¿Veis? Le cambio el signo porque era una resta, ¿no? Seno coseno. Simplifiquemos la expresión, vemos que esto y esto se anulan
Y en la otra parte podemos sacar factor común a f' de x, que multiplica a coseno cuadrado más seno cuadrado. Como esto sabemos que vale 1, pues al final el segundo miembro nos queda esto. Con el segundo miembro nos queda esto y el primero era esto, pues se cumple la igualdad.